Tipra Motha o hamjak phainai rok chwng khabai khubai lamsugo. Lamsugo, lamsugo. 5 bosor oro khong yori phama tongnai no khong yormani parwng mangliya. Bubagra bo mayokya, chwng bo mayokya. Busa no nga raja ba. Tai bisi to tonglak thang pai bor thanai bo. Thana ka agi thangmano bo. London o puino thangkha. Nini ani kok sana bagwi. Boni bagwi no khajang takhuk tei bukhuk song. Khama roknai. Dophano mukti rina bagwi chwng phiyokjaknani hingkhai thansa mangnai. Jodi thansa wngliya, jani jama, jani jang lai sina hingkhai. National Party no chwngno mwthangna khai chwng ses wng thangsinai. Chwngno tai naituk tikhlai manglakha. Chwngno tai naituk tikhlai maliya. Kintu tabuk jotono khunju khara Tipra Motha wngkha thor thor se wngo neta kotor wngkha. Tipra Motha bai kok salainani bagwi borok bahut chaitok tongo. Dino bwswk bar phone khai sir nwng bai kisa kok saran kuno kok kwrwi. 2023 ni Bubagrani paithak choba paya sak jora kebo bai chwng kok saya. Kendro sorkar sajak riwi phunukdi. Kagoj khailai di, tarpore se nwng bai ang bai buja pora wngnani wngya, khomotano ses kokya. Chwng banchi tongna nangnai, mo banchimani je chini je ADC ni je area no, sudu area ya, area ni phataro chini jara Tiprasa kungthai bara tongnai rokno Greater Tipraland no danani bagwi no tini chwng mo Greater Tipraland ni bagwi choba khlai tongo chini bubagra. Boni bagwi tai bara kok. Achukphang okra. Tai chini o panda o phai manjak phainai chini TTAADC ni Honorable Chairman, chini borom gwnang Sir Jagadish Debbarma, tai chini Simna Tomakari amchaini MDC, chini borom gwnang Sir Robindra Debbarma, tai chini YTF ni Working President, borom gwnang Da Jiten Debbarma, tai chini Dakdu Tisa Sub Zonal ni Chairman, chini Da Dinesh Debbarma, District ni Secretary Da Narayan Debbarma, tai joto. Sabao bisingo khopjak Purbo Noabadi Village Committee ni CPIM, IPFT, tai BJP yakarwi. Oro tini 56 family ni 152 voters Tipra Motha o phai gwdal phaikha. Borokno ang belai belai khe paiphlaiya chobani chibai ma yapharo. Amtwi khaino haste rwgwi tabuk chini hani bwsa Tiprasarok Greater Tipraland nangkuk kha. Greater Tipraland no mana hwnkhe thansa mangnai hwnwi kha silaiwi, kha bai khuk bai kha kwthar bai tabuk jotto kami amchaiono Tipra Motha o gwdalwi phai tongo. Borokno bo ang belai belai khe paiphlaiya chobani chibai ma yapharo. Ang kok kwcharo, amtwi khe chwng jodi Tipra hasteo hani bwsa Tiprasarok thansa khaiwi songbidhano swijak alada Tipraland, Greater Tipraland no sankha hwnkhe, movement khaikha hwnkhe, 100% chwng success wngnai. Obono no muitu manwi Tipra haste urugwi siklarok ai Tipra Mothani chini jotto warrior rok samung khlai tong hwnwi ang chobani kobo. Hambai. IPFT ni khe bwswk nukhung rok phaikha? Oro IPFT ni bwswk nukhung tai CPM ni bwswk nukhung kunu break up kwrwi kha. Tobe total CPM bai IPFT ni no, BJP ni miliwi 56 family, 152 voters rok tini join khaikha. Hambai. Purbo Noabadi VC o kaisa joining program o oro BJP, IPFT ni, CPM ni prai 56 families ni 152 voters chini Tipra Mothani bana rom phaikha. Borok swmai tangwi phaikha, swmai tang phaikha. Tei kwchak kuphur kormo khailiya chini bubagrano o Greater Tipraland chobao logi rwui bwskang salo kwplai khainai hwnwi. Tei o pandao, joining pandao chini TTAADC ni Honorable Chairman chini Sir Jagadish Debbarma manjak phaikha, chini Sir MDC Robindra Debbarma, chini YTF ni adong rok tongo, o amchaini chairman tongo, tei warriors rok, chini YTF ni warriors rok Tipra Mothani adong rok phai manjak phai phaikha. Hambai.